D'Fuesent ass eriwwer an Buergsonndeg steet virun der Dier an och hei zu Keespelt gëtt traditionell d'Buerg gebrannt. Dëst organiséieren d'Pompjeesfrënn Keespelt Meester. An iert d'Buerg elo gebrannt gëtt, muss emol fir d'éischt Material zesumme gesammelt ginn. Alain. Jo, mir sinn eng ongeféier 20 Leit mat nach 3 Kanner an da fuere mer mat 3 Ween ronderëm fir d'Buergbrennen fir d'Material anzesammelen. An wéi der schonn hannerun eis gesitt, si mer esouwäit prett an mir si mat der Kamera dobäi. si lo op der néngter Editioun vum Floumaart fir Kannersaachen. Dat ass deen éischte fir 2016. Mir maachen natierlech och am Hierscht eng zweet Editioun. Wéi der gesitt ass scho ganz vill lass. Et ass ab 5 Auer, wou eben déi schwanger Fraen an och déi Frae mat klenge Kanner scho kënne virrangeg erakommen. Ab 6 kann dann och jiddwereen kommen. Mir krute rëm ganz vill Saachen, plus minus d'selwecht vill Clienten wéi déi Jore virdrun, déi och hir Saachen hei zum Verkaf stellen. Et ass ëmmer de selwechte Prinzip, si kréien zwee, dräivéierels vun de Sue kréie se zréck, déi aner Suen déi spenden. Fir 2016 hu mer decidéiert an der Jugendkommissioun, dat den Don un d'Fondation Thierry van Werveke geet, déi ganz vill Projeten och mat Jugendleche man. Bis elo hu mer méi gespent am Beräich vun de Kanner. Dës Kéier hu mer eis fir eng Associatioun entscheet, eng Lëtzebuerger Associatioun, déi eben och Projete mat Jugendleche mécht, déi och net esou gutt dru sinn. Voilà, also et ass freides owes ebe bis 9 an dann samsdes nach eng Kéier vun 10 bis zwou. Dat ass ëmmer de selwechte Prinzip. Déi zweet Editioun am Hierscht, mir hoffen, dat se nach eng Kéier hei am Sall ka stattfannen. Dat ass net sécher, well de Sall jo ofgerappt gëtt. Mee wa mer Chance hunn, kënne mer déi nach hei maachen an dann ab 2017 si mer dann op enger neier Plaz. Totemzeremonie, wat ass dat? Dat ass elo eppes, wat eemol de Mount wäert stattfannen. An zwar reit dat Ganzt sech an am Kader vun eisem PRS, Plan de réussite scolaire, wou ee Punkt ebe just dra besteet, fir der der Schoul Kielen eng gewësse Schoulidentitéit ze ginn, wou mer eis iwwer 3 Joer wëllen domat beschäftegen, fir eis gewëssen op gewësse Wäerter festzeleeën, déi eis wichteg sinn. Wann ech soen eis, menge mer domadder déi ganz Schoulcommunautéit, dat heescht engersäits d'Kanner, dann awer och d'Elteren an d'Enseignanten. Also déi 3 Deeler sinn och do an deem Projet mat abezunn an hunn hiren Deel dozou bäigedroen. Mir beschäftegen eis ëmmer all Mount, also während engem Mount, mat engem Wäert, wou d'Kanner da während engem Mount zu deem Wäert sensibiliséiert ginn iwwer verschidden Aktivitéiten an hire Klassen, sief et Theater, Texter am Däitschen, Sangen, wat och ëmmer. An dat Ganzt endegt dann eben an där Totemzeremonie, wou mer dann no deem Mount, wou se sensibiliséiert goufen, en Totem zu deem Wäert opriichten. Du hues enger aler, awer ganz aler Giraff iwwer d'Strooss gehollef. Bass de der och sécher? Ganz sécher? Ok, dat gleewen ech dir awer net. Dir musst och verstoen, dass der um 5 vir 8 an der Schoul musst sinn. Pënktlechkeet, dat ass wichteg. Rou an der Schoul bedäit, Kéi Gedrécks am Gank a virun der Dier. Lues a roueg an an aus der Klass goen, net an der Klass jäizen. Rou an der Schoul bedeit, roueg an der Klass schaffen, nolauschteren wann aneren schwätzen an aneren ausschwätze loossen. Rou an der Schoul bedeit, konzentréiert schaffen, roueg op senger Plaz sëtze bleiwen, roueg kënnen am Liesak sëtzen. Rou an der Schoul bedeit och, kee Stress an der Schoul, relax sinn, aner Leit net ze nerven, och bei Konflikter seng Rou behalen. Rou an der Schoul bedeit. Rou an der Schoul ass gutt fir eis, well mir esou besser schaffe kënnen a well mir da besser weiderkommen. Rou an der Schoul ass gutt fir eis, well mir da manner, méi, méi flott Aktivitéite kënne man, well mir esou manner Sträit kréien. Rou an der Schoul ass gutt fir eis, well mir eis besser konzentréiere kënnen, well mir selwer da manner opgedréint sinn. Rou an der Schoul ass gutt fir eis, Well mir vill an der Schoul wëlle léieren a well d'Schaffen da manner stresseg ass. Deen Totem, dee gëtt all Kéiers vun engem aneren Zykel ausgeschafft am Bastelen. Déi kënnen déi gestalten, wéi se wëllen. An et ass dann och ëmmer deen Zykel, deen iergendswéi eppes zu deem Wäert wäert soen. Toleranz! Voilà, an ech hoffen, dass Der an den leschte Wochen e bësse gewuer si gitt, wat dat heescht. Mir wëllen dat op jidde Fall elo mol mat engem Lidd ënnersträichen. Bei all Totem, dee mer opriichten, kréie se, dat wäert Der elo gläich gesinn, kréie se dann och e Bändchen, wou den Numm vun deem Wäert drop steet. An de Bändchen ass dann och an der Faarf vum Totem. An um Schoulfest am Juli riichte mer dann den aachten Totem, nämlech de Respekt-Totem op an d'Kanner kréien dann och hire leschte Bändchen.